Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sunumlarınıza farklı bir görsellik katacak kalem figürlerinden oluşan bu grafiği nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Hazırlamış olduğum örnek çalışmada herhangi bir firmanın bir yıllık satış verilerini grafikleştirdim. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şuradaki verilerimi kopyalıyorum. Sayfa 2'de şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Verilerim seçiliyken ekleye geliyorum ve buradan şu grafiğimi seçiyorum. Kümelenmiş sütun. Bunu büyütüyorum. Şimdilik sadece başlığını kaldıracağım. Kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şuraya bir bakayım. Evet. Şunları kaldıralım. Şurayı kalın yapalım, siyah yapalım ve büyütelim. Ekseni biçimlendir diyelim. Şuradan dolgusu olmasın, çizgisi olmasın. Şimdilik böyle bırakalım. Grafiğimizin kalem figürünü yapmak için PowerPoint'ten destek alacağız. Bunun için PowerPoint'i açıyorum. Burada benim daha önce yaptığım kalem figürleri var. Şimdi boş bir tane sayfa açacağım. Öncelikle ekleye geliyorum ve buradan şekillerden bir tane dikdörtgen alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bunu kopyalıyorum. Ctrl C, Ctrl V diyorum. Ve şöyle küçülteceğim. Bir tane daha Ctrl C, Ctrl V, iki tane yapıyorum ve şunun başına şunları ekliyorum. Sonra tekrar ekleden şekillerden bu sefer şu şeklimi seçeceğim. Bunu döndürüyorum şöyle 90 derece ve şuraya göre ayarlıyorum. Büyüklüğünde. Evet. Tekrar ekle, şekiller. Bir tane üçgen alıyorum. Şunları seçiyorum, biraz aşağı alacağım. Üçgenimi buna göre ayarlayacağım. Şöyle genişliğini. Tekrar Ctrl C, Ctrl V. Bu sefer bunları küçülteceğim. Ve şuraya göre ayarlayacağım. Tekrar Ctrl C, Ctrl V yan tarafa ayarlayacağım. Şöyle bir görüntü oluşacak. Şimdi renklerini verelim. Şu uç kısmı siyah olacak. Kenarlık olmasın. Şunu biraz sola kaydıralım, belli olmasın siyahlığı. Evet. Bunun rengi kahverengi olacak. Şöyle biraz koyu olsun. Şunun gibi. Ana hattı olmasın. Aynı şekilde bu da ana hattı olmasın. Şuna geliyorum. Bu gri olacak. Ana hattı olmasın. Biraz daha koyu olabilir. Şunları denk getirmek gerekiyor. Dışarı taşmamalı. Bunun renginden aynısından şundan da yapacağız. Şöyle yapmıştık. Ana hat yok. Dolgusu şuydu. Şunu biraz yukarı alıyorum. Çünkü şurada bir beyazlık görüyorum. Bunun rengini değiştirebiliriz. Daha önce nasıl yapmıştık? Mavi yapmışız. Bunu değiştirelim. Başka bir renk olsun. Şöyle yeşil olsun. Ana hattı olmasın. Şu da silgi rengi de buradan bakayım.
şuymuş. Şunu seçeceğiz. Ana hattı olmasın. Şimdi bunların hepsini seçiyorum. Ctrl A, Ctrl C. Şuraya resim olarak yapıştıracağım bunu. Ama şuradaki olmadı. Şurada bir beyazlık görüyorum. Şunu bir düzeltelim. Hiçbir şekilde beyazlık olmamalı. Yukarı aldım bunları. Tekrar Ctrl A, Ctrl C resim olarak yapıştırıyorum. Evet. Şimdi bunu alıyorum. Ctrl C, grafiğime geliyorum. Şunu seçiyorum. Ctrl V. Grafiğimi biraz daha büyüteceğim. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Grafiğimin dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın. Daha sonra tekrar grafiğimi seçiyorum. Buradan biraz şöyle kalın yapacağım bunu. Göz kararı, siz de istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Ben 150'ye kadar çekeceğim. Evet, bu şekilde iyidir. Daha sonra şuradaki formülümü alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Formüller şimdi hesapla. Tabi veri etiketlerini ekleyelim. Ve bunları seçip şuradan seçip kalın yapalım ve büyütelim. Siyah olsun. Dış çerçevesi şuradan şu olsun. Bunu da şuraya geliyorum. Dolgu yok diyorum. Düz çizgi siyah olacak ve 1 olacak. Şunları tekrar seçelim. Kalın olsun, siyah olsun. Büyütelim. Formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgileri sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.